Jiex daaih naaiv mbuo tov nzunc mbuo njiec nzingx nyei oc, wuov se wuov mbuo maaih hungh hoic bung wuov, duqv bung mangc oc. Tov zuiz ih hnoi naaiv dingh wuov mv nangc bieqc, jienv bun ziangx mbuo janx zoux daaih bieqc nyei mv baac taux ziangh hoc haiz mv nangc bieqc nor bun mbuo wuov zoix jienv fin-saeng mbuo daaih oc. Se yie mbuo hnangv hnoi da'naaiv hnoi baac nyei mbuo duqv longc bun norm za'gengh longc nyei. Mv baac ih hnoi mbuo duqv norm hnangv, baac se zoux duqv norm hnangv nyei Tin-Hungh. Ndau mbuo tov zipv buoz oc, ndau wuov fongc zanc fim fin-saeng oc, oix daaih tengx mbuo gorngv Ziouv nyei doz bun mbuo muangx. Tengx mbuo bungx hnyouv oc, longc ziangh hoc oc bun mbuo mv dungx gaengh ndau wuov maaih nyungc se ndau wuov mv gaengh gorngv waac oc, mbuo nyei phone wuov se bungx ndanc hnangv, mv dungx bun ninh haih mbui oc. Liuz yaac ndau wuov za'gengh baeng norm muangx, mangc gaax fin-saeng gorngv haaix nyungc bun mbuo oc. Tin-Hungh nyei bou gorngv haaix nyungc bun mbuo muangx, liuz mbuo longc hnyouv, longc hnyouv nyei, bungx hnyouv muangx oc, bungx norm muangx. Tov fin-saeng cuotv duqv oc, norm doz. Mangc gaax fin-saeng norm microphone longc daaih mv mbui fai, jiex. Gorngv mbui nor zuqc longc nanv norm fin-saeng. Mv mbui oc. Can you get paa biaav for wuov, keep microphone nyei stand wuov, zorqv bun. A'hneiv nyei zorqv yieqv, Fu Waanc fin-saeng caux mbuo yietc zungv jiu-baang nyei ziex sic mienh. Tov zorqv yieqv mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo mienh muoz za'gengh a'hneiv haic. Laengz zingh Tin-Hungh koi jauv dorh yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo duqv caux zaux ndapv bieqc Meiv Guoqv deic-bung. Liuz duqv jiex daaih, Ziouv dorh jienv yie mbuo duqv mingh taux yiem jiex Seattle jiu-baang, laengz duqv njiec taux Portland jiu-baang. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo duqv bieqc taux hmuangv doic wuic, jiex daaih bun yie mbuo duqv juonc jienv fu-sux Ziouv. Jiex daaih buo hnoi, liuz hnoi lengc jeiv bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang daaih taux naaiv jiu-baang. Naaiv jiu-baang gorngv heuc haaix nyungc mbuox, Naa^saa^letv jiu-baang. Gengh haiz lengc jeiv bun taux yie. Mv gaengh duqv taux Naa^saa^letv mungv, mv baac taux norm jiu-baang haiz duqv taux Naa^saa^letv mungv, dongh Ziouv Yesu cuotv seix norm mungv. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aac, bun yie duqv lengc jeiv taux norm jiu-baang haiz norm mbuox. Yiem hnyouv hnamv jienv gorngv, maaih norm hnoi oix duqv mingh taux Naa^saa^letv mungv duqv buatc Ziouv Yesu cuotv seix norm dorngx. Mv baac mv gaengh hiuv duqv haaix zanc duqv taux, mv baac daaih taux naaiv daaih, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aac, da'yietv yie oix laengz zingh yiem naaiv Naa^saa^letv mungv nyei yietc zungv jiu-baang doic mienh muoz. Meih mbuo caux jienv mingh bieqc hmuangv doic nyei wuic, laengz zingh meih mbuo zouv nyanc zouv hopv, za'gengh zouv duqv kuv haic liuz bun yie mbuo. Hiuv duqv gorngv meih mbuo diev kouv ziangh hnoi, diev kouv njormh jaax lungh muonz zaux zuqc jiez sin nziouv nyei weic mbenc nyanc mbenc hopv yiem yinh wuic. Liuz meih mbuo yaac maiv duqv zueiz, oix zuqc souv, oix zuqc yangh jauv jiex mingh jiex daaih. Yie duqv naaic camv dauh, camv dauh gorx muoc, naaic gaax yiem naaiv corc muangx duqv haiz baaux nzung nyei fai, muangx duqv haiz zunh doz waac nyei fai? Ninh mbuo gorngv, haiz nyei, haiz nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yie maaih dongh hnyouv gorn ninh mbuo mbenc duqv nyei jaax muotc gengh mbienc weic bun taux mbuo dongh hnyouv gorn longc weic koi hmuangv doic wuic. Liuz aac, maiv gunv ndongc haaix go yaac baeng gorngv waac nyei ga'naaiv mingh taux wuov. O laaix yaac bun yietc nyungc bun yie zuotc. Yiem Janx-Zei Guoqv hiuv duqv gorngv maaih nzunc baav nyei domh wuic laaix mienh cin. Maaih deix yiem ga'nyiec maengx naaic, yie mbuo zungv mv mbenc daaih bun ninh mbuo duqv muangx, ninh mbuo oix zuqc muangx yie gu'nyuoz aengx cuotv hnangv. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh, ninh dorh jienv mbuo njiec aanx yiem wuic nzaanx liuz, njiec aanx nyei ziangh hoc, Ziouv aengx dorh jienv mbuo hmuangv doic caux jienv mbuo liemh saeng-die doix mbuo mingh taux Yauh Sing fin-saeng wuov norm jiu-baang, se mv duqv buatc jiu-baang doic, duqv buangh ninh mbuo nyei jiu-baang nyei yietc zungv gong-mienh. Ninh mbuo koi biauv zouv nyanc zouv hopv, aengx mbenc jienv zipv yie mbuo. Liuz yaac duqv caux ninh mbuo gorngv deix waac, liuz ging beiv nyei yietc norm ziangh hoc hnangv, dingc ziangx yietc norm ziangh hoc gorngv waac, siepv jienv oix zuqc gaanv jienv gaanv jienv gorngv waac. Liuz njiec naaiv, mv oix bun piatv ziangh hoc. Liuz haiz Yauh Sing fin-saeng ninh gorngv longc yietc norm ziangh hoc hnangv, ninh nyei ziangh hoc yaac ninh oix zuqc mingh aqv, maaih gong. Yie yaac hnamv jienv maiv oix piatv ziangh hoc daaih naaiv, weic zuqc yie fu-sux Tin-Hungh, yie yietc nzengc yie gorngv, yie oix taaih jiu-baang benx da'yietv, weic zuqc jiu-baang naaic benx Ziouv nyei jiu-baang. Yie oix taaih jiu-baang benx da'yietv. Yie mingh nyei ziangh hoc yie maiv oix bun zaih jiex. Mv baac heuc zaih jiex se heuc horpc ziangh hoc. Nziouv se oix zuqc taux ndaangc 15 buon, 15 buon 30 buon nyei dorngx. Mv baac deix mbuo daaih taux naaiv corc zaih diqv dien, tov zuiz daaih dongh wuov zingx cuotv fai koi, mingh daaux nqaang mingh lorz yaac dongh wuov koi ziex lorz ziex dorngx koi mv duqv, mv baac koi duqv daaih liuz, yiem zeih beiv beiv mbuo baaux nzung naaiv, yie mingh koi wuov, liuz lorz mv buatc, liuz gorngv mbuox ninh gorngv mv lorz aqv, yie zuqc doz hnangv. Tov meih mbuo muangx hnangv oc, mv zuqc mangc fai la'poi. Nzunc baav ih zanc mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv yie mbuo yaac maiv nangc oix longc norm ga'naaiv. Yie mbuo maiv nangc oix longc norm ga'naaiv. Longc norm ga'naaiv daaih ih zanc yie mbuo buatc taux gorngv zoux bun jiu-baang ziang naaic maiv dorh Ging-Sou aqv. Zoux bun jiu-baang ziang naaic mv dorh baaux nzung sou aqv. Hnangv naaic yie mbuo oix jiu-baang dorh Ging-Sou, dorh baaux nzung sou, koi daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Liuz zunh doz maaih nzunc baav ninh mbuo nyei hnyouv mingh mangc, ninh mbuo nyei m'zing mingh mangc wuov, hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei hnyouv yaac mingh wuov, mv baac mbuo norm maiv nangc muangx, maiv nangc mbienc. Liuz mbuo muangx se sienx gorngv ziangh diuh nyei, ziangh diuh nyei muangx bun mbuo gauh hungh haic nyei bieqc hnyouv. Hnangv naaic njiec an nyei ziangh hoc se za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo jiu-baang doic mbuo zoux hnyouv ndaauv. Ih ndorm mbuo maiv buoqc zaangc Ziouv nziouv, suiv daaih njiec an, daaih njiec an nyei ziangh hoc se lungh gauh jorm gauh njuov. Liuz mbuo jiu-baang doic daaih duqv nzoih, daaih gapv zunv doic yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv. Laengz zingh fin-saeng, yiem naaiv jiu-baang fin-saeng a'hneiv zipv yie, dongh Ziouv ginv daaih faix haic nyei bou, duqv njiec an aengx daaih mbuo taux yiem naaiv gapv doic juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Liuz maaih buonc duqv caux mbuo jiu-baang doic juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov mbuo jiu-baang doic jangx jienv maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv njaaux fai zunh doz, caux mbuo juangc jienv hoqc hnangv, caux mbuo juangc jienv hoqc. Hnangv naaic ih hnoi oix caux mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se gorngv taux mbuo aengx daaux nqaang daaih zaah mangc mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo aengx daaux nqaang daaih zaah mangc mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv daaux nqaang daaih zaah mangc mbuo nyei lingh wuonh, maaih deix corc ndortv go haic mbuo corc mv hiuv. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv njaaux dorn njaaux jueiv fai njaaux fun njaaux faqv gorngv, mbuo zoux mingh wuov ndaangc yietc zamh, oix zuqc daaux nqaang nzuonx hnamv buo zamh. Mbuo laamz mingh yietc mbiec, mv baac mbuo aengx zuqc daaux nqaang daaih hnamv mangc, hnamv taux nqa'haav nyei 10 mbiec. Laamz mingh yietc mbiec, daaux nqaang daaih zaah mangc 10 mbiec. Liuz mbuo oix zuqc hnangv naaic nor zaah. Mv baac mbuo laamz jienv mingh, laamz jienv mingh, mv baac mbuo mv daaux nqaang zaah, mbuo corc hiuv duqv gorngv naaic, mbuo zoux nyei jauv jauv-douh longc mueiz mingh hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo mangc taux, daaux nqaang daaih mbuo mangc taux dongh mbuo yiem njiec mbuo hmuangv doic, fai daaux nqaang daaih mbuo zaah mangc taux mbuo yietc norm jaa-dingh, ndaangc zinh ndaangc hnoi nyei ziangh hoc hnangv haaix, ih zanc hnangv haaix. Mbuo zaah mangc heuc liangv nyei nqaengc nyei bun mbuo buatc duqv taux naaic. Yaac bun mbuo zaah mangc taux mbuo Iu-Mienh yiem Laauh Guoqv fai Taaih Guoqv, ninh mbuo duqv biaux daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Maaih deix se yietc zaqc, oix yietc zaqc daaih duqv horpc leiz. Maaih deix yie sienx gorngv maiv zeiz yietc zaqc daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung horpc leiz. Maaih deix se zuqc doh naanc yiem sunx gu'nyuoz, liuz cingx daaih haih duqv daaih taux naaiv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc daaux nqaang nzuonx daaih. Ih hnoi mbuo duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung, heuc yiem naaiv lungh ndiev heuc longx haic nyei deic-bung, liuz kuh yiem haic nyei deic-bung, mengh dauh longx haic nyei deic-bung. Liuz mv baac mbuo daaih lauh ndaauv, mv baac mbuo zuqc zaah mangc gorngv wuov zanc mbuo nyei jiez gorn bun mv gaengh daaih taux Meiv-Guoqv deic-bung nyei ziangh hoc, liuz mbuo hnangv haaix nor nyanc, hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor ziangh. Ih hnoi mbuo daaih taux Meiv-Guoqv deic-bung, liuz mbuo yaac hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, hnangv haaix nor ziangh. Daaux nqaang nzuonx daaih mbuo sienx Tin-Hungh. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo jiez gorn haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx bieqc taux mbuo mouz dauh mienh, mbuo duqv zipv sienx. Se yietc dauh yietc norm ziangh hoc, yietc dauh yietc norm bouc dauh maiv fih hnangv. Maaih deix zaih deix nziouv deix mv fih hnangv. Mv baac zaih deix fai nziouv deix mv fih hnangv, mv baac mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx daaih zaah mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh. Zaah mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh naaic, mbuo nyei lingh wuonh duqv hnangv haaix. Liuz mbuo nyei lingh wuonh duqv hnangv haaix. Liuz ih zanc mbuo daaih aengx daaux nqaang nzuonx gorngv taux zaah mangc mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei orv sin. Zinh ndaangc hnoi yie gorngv beiv nyei, zinh ndaangc hnoi mbuo nzauh ngorc daic. Mv zeiz, zinh ndaangc hnoi mbuo nzauh ngorc daic, ih zanc mbuo nzauh junc daic. Mv zeiz, ih zanc mbuo nzauh junc daic. Yie ganh yaac nzauh junc daic. Maaih ziex nzunc gorngv, mbuo mienh muoz-doic, jiu-baang doic, ninh gorngv, meih mbuo hnamv yie se horpc nyei, meih mbuo hnamv yie se longx haic nyei hnamv, mv baac tov bun yie nyanc lai-maeng camv deix. La'horpc aqv. Se gorngv bun yie nyanc gorngv camv aqv, yie daic siouv. Weic yie buatc gorngv maaih Tin-Hungh nyei gong camv haic, maaih Tin-Hungh nyei gong camv haic corc gaengh ziangx. Dongh naaic, daaih taux naaiv, taux jiex Seattle jiu-baang, Portland jiu-baang, mienh muoz dingc norm-norm ziangh hoc doix mbuo hmuangv doic mingh nyanc, nyanc nzengc yiem lungh ndiev dongh wuov ziex nyungc hnaangx aqv. Janx-Kaeqv nyei hnaangx, Gau-Liuz nyei hnaangx, Yie-Benv nyei hnaangx, Meiv-Guoqv nyei hnaangx, ziex nyungc hnaangx, haaix nyungc yaac duqv seix, mv baac nyanc oix zuqc faix fim. Nyanc oix zuqc faix fim. Baac mbuo nyanc naaiv dorh nyaanh mingh dapv camv nyei, mv baac sueih binc mbuo nyanc. Mv baac yie gorngv, sueih binc nyanc, meih mbuo gunv nyanc meih mbuo nyei, yie nyanc yie nyei, meih mbuo mv dungx mangc yie, yie mv mangc mbuo. Mbuo lui camv dauh. Mv baac oix nyanc camv nyei, mv baac gorngv mbuo ziex dauh baac gorngv yie suei qaa, yie suei mbiauz, yie suei nqemh guaix. Maaih hlo nyei, mv baac oix zuqc nyanc zoqc. Dongh naaic, yie ndaangc nyei ziangh hoc, yie gorngv mbuox ndaangc nyei ziangh hoc aqv, yie nyei hniev-soux taux 80 lengh ki lo. Mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv goux longx nyei buonv-sin, zanv njiec daaih ih zanc yie maaih 70 lengh ki lo, mv gaengh daaih yie ziouc 73. Ih zanc hnamv daaih hniev-soux aengx faaux jiex ndaangc lorqc. Hnangv naaic, weic yie gorngv hnangv naaic, yie gorngv hnangv naaic, ih zanc mbuo mangc daaih yie lungh ndiev mbuo buatc gorngv maaih deix mienh ninh mbuo nyei nyanc hopv, deix ninh mbuo nyanc binc nzuih, ninh mbuo nyanc camv nyei, nyanc camv nyei, nyanc njiec mingh mv baac ninh mbuo maiv lauh hnangv ninh mbuo oix bun bungx cuotv. Ninh mbuo oix bun bungx cuotv mingh. Bungx cuotv weic haaix bungx cuotv? Ninh mbuo zoux bun lov fai zoux bun bungx cuotv siepv. Hnangv naaic mbuo hnamv gorngv mv deix hnaangx naaic, mv deix hnaangx naaic njiec ga'sie mbuoqc mingh, liuz mv deix hnaangx naaic ninh mbuo nyei ga'sie mbuoqc corc mv gaengh zoux gong, mv gaengh zoux ninh nyei buv yorc fai daaih yungz mbuo nyei sin. Dorh liuz mv deix buv yorc longx nyei oix zuqc aqv, lov cuotv fai bungx cuotv siepv. Weic haaix nyungc? Mauv nyanc camv mv baac mv bun liuz sin. Weic haaix nyungc yie oix zuqc gorngv taux naaic? Gorngv taux oix zuqc zaah ganh nyei lingh wuonh. Mv baac hnoi Ging-Sou naaic yie longc mbuox joux waac hnangv. Mv liuz yienc Ging-Sou yiem Yaagorpc da'1 zaang 22 yiemc aqv. Yienc ndaamv-buonc yiemc hnangv, ndaamv-buonc yiemc Ging-Sou hnangv. Yaagorpc da'1 zaang 22 yiemc aqv. Ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh. Laaix haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Aengx daaux nqaang doqc nzunc, maiv dungx nduov ganh. Laaix haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Jangx longx oc, Ging-Sou nyei waac. Maiv dungx nduov ganh. Laaix haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Gorngv buo nzunc. Bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo mv jangx duqv haaix nyungc baac bun mbuo jangx duqv dongh mv joux Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic yie oix daaux nqaang daaih bun mbuo maaih i nyungc bun mbuo juangc jienv hoqc, bun mbuo zaah mangc, liuz bun mbuo samx mangc. Liuz da'yietv nyungc se gorngv taux lingh wuonh ngorc hnaangx. Lingh wuonh ngorc hnaangx. Mbuo hnamv gorngv mbuo nyei orv sin ngorc hnaangx mbuo zungv haiz kouv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh ngorc hnaangx, mbuo sienx gorngv yaac hnangv mbuo nyei orv sin nor kouv. Hnangv naaic orv, mbuo mangc taux lingh wuonh ngorc hnaangx, se mbuo mangc yiem wuov yietc kang Ging-Sou yiem wuov Hipv^lu da'5 zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, mengh nyei weic mbuox mbuo, Hnangv ninh gorngv, hnaangx se weic domh mienh nyanc, weic domh mienh nyanc. Ninh gorngv hoqc linc, hoqc linc ziouc hiuv duqv haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic. Hnangv naaic mbuo buangh taux yiem yiemc Ging-Sou, ndaamv-yiemc Ging-Sou gorngv, maiv dungx laaix, maiv dungx nduov ganh, laaix haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux yiem Ging-Sou gorngv mengh mbuox mbuo, hnaangx se domh mienh nyanc. Hnaangx se domh mienh nyanc, mv zeiz fu'jueiv. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix zuqc longx-longx nyei zaah mangc ih hnoi mbuo jiu-baang doic caux yie. Mbuo mv zaah mangc longx, mbuo mv samx mangc longx, naaic duqv mbuo sienx daaih lauh ndaauv 10 hnyangx, 20 hnyangx, naaic duqv mbuo nyei lingh wuonh hlo dingc aqv. Mbuo nyei lingh wuonh henv gaux aqv, maaih qaqv gaux aqv. Maiv zeiz. Hnangv naaic mbuo oix zuqc, mbuo hnangv yiem Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc hoqc linc. Mbuo oix zuqc hoqc linc, liuz mbuo ziouc hiuv duqv naaic haaix nyungc naaic longx, haaix nyungc naaic waaic, weic yiem Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Mbuo oix zuqc hoqc linc. Hoqc linc norm dorngx se mbuo hnamv daaih gorngv hoqc linc naaic yiem mbuo dauh dauh mienh. Mbuo m'jangc sieqv gox fai lunx, dauh dauh oix zuqc maaih mbuo ganh nyei buonc. Maaih mbuo ganh nyei buonc oix zuqc hoqc linc. Hoqc linc, eix gorngv taux hoqc linc zoux bun mbuo nyei sin henv. Fai mbuo hoqc linc liuz, mbuo hiuv duqv hoqc linc yiem Ging-Sou, hoqc linc se oix zuqc hoqc doqc, hoqc doqc, hoqc zaah, hoqc saamx, hoqc dimv, mangc haih ginv Ging-Sou nyei waac dorh daaih longc weic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo maaih deix naaic mbuo maiv longx-longx nyei zaah saamx mangc naaic duqv mbuo nyei lingh wuonh hlo. Mv baac maaih deix naaic mbuo daaih zueiz jienv leiz-baaix dorngh, mbuo haiz fin-saeng zunh doz. Fin-saeng zunh doz liuz, mbuo naaic cuotv gaengh ndaangc liuz mbuo la'kuqv mi'aqv. Liuz yietc joux waac zungv maiv jangx, yietc joux Ging-Sou nyei waac zungv maiv jangx mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo nyei lingh wuonh ngorc jienv hnaangx yiem. Mbuo nyei lingh wuonh ngorc jienv hnaangx yiem se hnangv naaic. Liuz mbuo gorngv mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, gengh benx longc jienv haic. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie ziouc gorngv, mbuo jiu-baang doic mv baac yie ganh yaac fih hnangv. Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo gaengh daaih, mv baac mbuo yiem biauv mbuo zungv oix zuqc mbenc jienv. Fai yiem biauv mbuo oix zuqc daux gaux ndaangc, daux gaux ndaangc tov Tin-Hungh dorh ih hnoi yie mingh leiz-baaix dorngh, fai ih hnoi yie mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ih hnoi yie mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih hnoi mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, yiem biauv daux gaux ndaangc tov Tin-Hungh dorh mbuo mingh. Yie mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix cong-mengh bun yie, bun hnyouv zorh yie. Ih hnoi yie bun yie nyei hnyouv laaic cing-nzengc nyei weic buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz bun ih hnoi yie nyei hnyouv laaic haih muangx duqv haiz Tin-Hungh nyei doz. Liuz bun yie haih dorh Tin-Hungh nyei waac dorh daaih longc weic ceix yie, maiv bun nyungc jauv daaih nqaeqv fai laanh zuqc yie, bun yie muangx maiv haiz Tin-Hungh nyei doz. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv hnyouv, ziepc zuoqv hnyouv gan longx Tin-Hungh nyei mienh, liuz mbuo bieqc leiz-baaix dorngh daaih mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv, baeng normh muangx, liuz yaac muangx longx, liuz yaac dorh Ging-Sou nyei waac dorh daaih yietv nyeic, dorh daaih longc ei jienv zoux. Naaiv naaic yietc nyungc gorngv taux mbuo, mbuo oix lingh wuonh nyei nyanc hopv, mv baac lingh wuonh ngorc hnaangx. Maaih deix naaic nyungc zeiv mbuo hnamv daaih gorngv, loz-hnoi maaih ziex nyungc daaih benx guangc beiv. Maaih deix mbuo gorngv dorh juih saa mingh nyeic wuom. Juih saa naaic maaih haaix nyungc zaangh zuqc jienv wuom, mbuo mienh muoz-doic. Juih saa daaih mbuo gox mv baac naaic mbuo hiuv lorqc. Lunx nyei naaic aqc duqv bieqc hnyouv gorngv taux juih saa nyeic wuom. Juih saa mbuo haaix daaih zaangh duqv wuom. Mv baac maaih deix ninh mbuo aengx gorngv naaic, mbuo hnamv gorngv maaih deix naaic, tongv loqv tong, ninh zaangh jienv wuom. Nyungc zeiv naaic mbuo hnamv taux gorngv beiv ziex nyungc daaih mbuo bun mbuo mangc taux mbuo Giduc mienh, mbuo Yesu mienh. Mbuo oix zuqc daaih gorngv mbuo daaih weic fu-sux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc maaih longc hnyouv cing-nzengc nyei weic ceng Tin-Hungh, weic taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo longc hnyouv nyei muangx fin-saeng zunh doz, njaaux Ging-Sou, weic zuqc fin-saeng zunh doz se Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac douc yangh ninh daaih, benx hnangv norm mbui nyei ga'naaiv nyei qiex dorh daaih bun mbuo. Liuz bun mbuo weic yungz mbuo nyei lingh wuonh, tengx mbuo nyei lingh wuonh henv maaih qaqv, bun mbuo nyei lingh wuonh longx faaux dongh naaic. Liuz aengx bun mbuo mangc taux yietc kang Nzapc Leiz-Latc Sou, yiem 32 zaang mingh taux 46 yiemc mingh taux 47 yiemc Ging-Sou, naaiv deix i yiemc Ging-Sou gorngv, Mose gorngv mbuox ninh mbuo, Oix zuqc longc hnyouv jangx jienv yie ih hnoi gorngv bun meih mbuo muangx nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih mbuo haih hatc meih mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv. Longx-longx nyei ei jienv naaiv deix leiz-latc nyei yietc zungv waac. Ninh gorngv, naaiv deix waac maiv zeiz weic meih mbuo, weic meih mbuo, se maiv benx, maiv zeiz benx kungx waac, se benx meih mbuo nyei ziangh maengc. Liuz meih mbuo ei jienv naaiv deix waac zoux, liuz meih mbuo ziouc duqv ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac yiem Nzapc Leiz-Latc 32 zaang 46 yiemc mingh taux 47 yiemc Ging-Sou. Weic zuqc Ziouv nyei waac weic douc njiec weic bun taux Ziouv nyei bou Mose yietc dauh. Liuz Mose weic div dorng Tin-Hungh, douc Tin-Hungh nyei waac weic bun njiec taux zuangx I^saa^laa^en Mienh. Liuz bun njiec taux zuangx I^saa^laa^en Mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih i joux, i yiemc Ging-Sou camv nyei. Mv baac longc jienv jiex gorngv taux naaiv, naaiv deix waac maiv zeiz kungx benx waac hnangv. Oix zuqc jangx deix i yiemc Ging-Sou mv jangx duqv, mv baac oix zuqc jangx duqv i joux. Jangx duqv deix i joux gorngv, mv deix yietc zungv waac, Tin-Hungh hatc jiex nyei waac maiv zeiz kungx benx waac hnangv, se benx mbuo nyei ziangh maengc, yaac benx dongh bun mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Mbuo oix zuqc zunh njiec taux gorngv mbuo nyei dorn-jueiv, mbuo nyei fun-faqv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv naaic mbuo cingx daaih yietc doic jiex yietc doic duqv longx. Hnangv ih hnoi mbuo yiem mbuoqc nyei ziangh hoc mbuo duqv haiz, mv baac mbuo duqv haiz mbuo yaac duqv buatc, mbuo yaac duqv a'hneiv. Maaih fu'jueiv oc, maaih fu'jueiv daaih bieqc wuic, maaih mienh dorh fu'jueiv yiem wuic, liuz maaih fu'jueiv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz maaih fu'jueiv nyei fin-saeng njaaux ziex nyungc weic bun fu'jueiv. Yie gengh a'hneiv haic. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv mbuo gox jienv mingh, mbuo gox jienv mingh, mbuo nyei sin-fei hei jienv mingh, mbuo mv lauh mbuo nzuonx Ziouv aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc mangc njiec taux mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv. Naaiv jiex mingh taux Yauh Sing fin-saeng mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo nyei jiu-baang mienh gox gengh maaih cong-mengh haic, ninh mbuo mbenc jienv hnyouv ziex nyungc oix naaic yie. Da'yietv ninh mbuo maaih orn hnyouv, orn ninh mbuo hmuangv doic nyei hnyouv, ninh mbuo maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic ninh mbuo dauh dauh, dauh dauh maaih nyei waac naaic. Maaih nyei waac naaic gengh naaic duqv muonc gau, naaic duqv muonc gau. Ninh mbuo naaic mingh taux fu'jueiv nyei jauv, naaic ziex nyungc ziex nyungc, hnangv haaix nor dorh fu'jueiv, hnangv haaix nor njaaux fu'jueiv, hnangv haaix nor bun fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Dongh naaic, mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx loz-hnoi, mingh duqv mbuo dongh bung yaac doix mbuo gorngv mv doix, doix mv doix. Mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv loz-hnoi yie duqv haiz mienh gox mienh, ong gux, njaaux njiec taux zeiv-fun, njaaux njiec taux fun-faqv gorngv, mbuo buatc taux nor mbuo Iu-Mienh gorngv, dorn-jueiv, mbuo njaaux maaih i joux waac, dorn-jueiv njaaux, ninh oix zuqc yiem juqv hnyangx faaux maengx, ndaangc maanc maanc, juqv hnyangx njiec maengx ga'ndiev, ninh gengh hiuv nyungc, mv dungx mborqv ninh, mv dungx fitv ninh, weic ninh gengh hiuv. Ninh aengx maaih joux gorngv, haaix zanc se gorngv mbuo maiv jaax nziouv, liuz haaix zanc zuov ninh hnangv hnangv wuov, bungx diux nqoi normh nqoi faan, wuov nzunc ninh ngaengc daaih mbuo auv maiv nauv aqv, mbuo wuotv maiv njiec aqv. Ninh aengx hnangv naaic nor gorngv. Se gorngv mbuo haiz nzauh heix, ngaengc daaih wuotv maiv njiec, wuotv maiv njiec, mv baac mbuo oix zuqc jaax nziouv. Ih jaax hnoi mbuo buatc pou-tong nyei lungh ndiev, pou-tong nyei seix zaangc ih zanc mbuo buatc horqc dorngh njaaux sou, fu'jueiv, 2 hnyangx faaux maengx 3 hnyangx dorh mingh horqc dorngh, bun ninh hoqc gorngv waac, bun ninh hoqc zoux, hoqc sou hoqc nzaangc ziex nyungc aqv. Hnangv naaic ninh hiuv jienv mingh, hiuv jienv mingh, mienh muoz doic aac. Hnangv naaic mbuo buatc yiem Ging-Sou longh ngaengc buv kuinx mbuo. Tin-Hungh nyei waac mv zeiz weic kuinx bun mbuo mienh gox, oix bun mbuo nyei heuc dorn-jueiv fun-faqv muangx Tin-Hungh nyei waac, gan longx Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo nyei ndaamv, mbuo nyei maaih buonc ndaamv-dorng, dauh dauh zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo benx dongh wuov biauv zong hmuangv doic nyei fin-saeng. Oix zuqc njaaux mbuo nyei dorn-jueiv, njaaux mbuo nyei fun-faqv, oix zuqc dorh mbuo nyei fu'jueiv daaih leiz-baaix dorngh, daaih hoqc Ging-Sou, bun ninh mbuo hoqc jienx liuz bun ninh mbuo gan, bun ninh mbuo hlo hlo jienv mingh mbuo gan longx Tin-Hungh. Dongh naaic aqv. Mbuo mangc dongh naaic, mbuo mv maaih qangx gorngv duqv nzengc, mbuo mv maaih qangx gorngv duqv nzengc naaic. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh norm dorngx, mbuo hiuv duqv gorngv maiv zeiz oc, maiv zeiz hungh hec dongh naaic. Mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv, bun ninh mbuo cuotv yiem zoux nouh, yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh cuotv daaih. Ninh mbuo oix duqv nzengc dongh wuov yietc norm deic-bung. Ninh mbuo yietc kang jiex yietc kang maaih ziex nyungc jauv nqaeqv ninh mbuo, Jor^ndaen daaih nqaeqv ninh mbuo, ziex nyungc nqaeqv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo haih oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, cingx daaih haih duqv mingh taux Tin-Hungh dingc ziangx wuov norm deic-bung. Ih hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo, mbuo oix mingh tin-dorngh, bun mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mv baac ih hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc jauv nqaeqv mbuo, ziex nyungc jauv baeng mbuo, ziex nyungc jauv laanh mbuo. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv maaih Saadaan nyei nyei hungh. Ninh oix mbenc ziex nyungc za'eix dangv mbuo weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv norm deic nyuoqc Tin-Hungh mv zeiz mbenc daaih weic bun mbuo baamh mienh. Norm deic nyuoqc Tin-Hungh mbenc daaih bun mienv nyei hungh, Saadaan. Mv baac se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz yiem naaic. Mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem tin-dorngh. Mv baac yie sienx gorngv dongh norm deic nyuoqc yaac maaih Tin-Hungh mienh, yaac maaih Tin-Hungh nyei mienh yiem norm deic nyuoqc caux mienv. Weic mbuo mv zeiz za'gengh ziepc zuoqv sienx, mv zeiz za'gengh ziepc zuoqv gan, setv mueiz mbuo hnangv naaic mbuo mv haih duqv bieqc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac hnangv Tin-Hungh laengz bun Mose weic orn hnyouv kuinx zuangx I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo duqv mingh taux ninh mbuo nyei dingc daaih nyei dorngx. Dongh naaic yietc kang bun mbuo mangc taux gorngv weic nyungc mbuo gorngv mingh ndongc naaic go, gorngv taux lingh wuonh morngc hnaangx, se weic mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei zien doz fai zien leiz dorh daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, liuz mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih haih ngorc hnaangx. Dongh naaic, mbuo nyei orv sin henv nyei maaih qaqv nyei, mv baac mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh maaih deix zungv ndortv go haic aqv. Liuz daaux nqaang mbuo mangc taux yietc dauh Ziouv nyei bou fai gong-zoh, yiem Bide, da'yietv Bide da'nyeic zaang, yiem da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Liuz meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Hlo daaih duqv njoux. Mbuo mangc taux yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, Ziouv nyei gong-zoh Bide, yietc dauh gorngv mengh nyei weic bun taux mbuo. Hnangv naaic mbuo mangc taux gaax mbuo zuqc naaiv, mbuo Giduc mienh fai Yesu mienh oix zuqc dorh mingh beiv taux gu'nguaaz, beiv taux gu'nguaaz, oix zuqc zanc-zanc hopv nyorx, ninh cingx daaih haih hlo. Se gorngv gu'nguaaz mv hopv nyorx naaic, mbuo hnamv gorngv ninh haih hlo nyei fai? Ninh mv haih hlo. Gu'nguaaz ninh oix zuqc zanc-zanc hopv nyorx. Yietc norm hiuv duqv hopv 10 donx, yietc muonz hiuv duqv hopv 10 donx, maa nyei nyorx. Hnangv naaic ninh cingx daaih haih hlo. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei lingh wuonh, mbuo hopv lingh wuonh nyei nyorx se dongh haaix nyungc nyorx? Mbuo hopv lingh wuonh nyei nyorx se dongh naaiv buonv Ging-Sou aqv. Naaiv buonv Ging-Sou se lingh wuonh nyei nyorx. Hnangv naaic mbuo zuqc zanc-zanc hopv cingx daaih hlo. Zanc-zanc hopv cingx daaih hlo. Ging-Sou ninh gorngv daaih gorngv heuc mbuo yietc hnoi hopv nduqc donx fai yietc hnoi hopv i donx buo donx, zanc-zanc hopv. Mv baac mbuo yaac mv zeiz ziangh hnoi doqc Ging-Sou. Mbuo yaac mv zeiz ziangh hnoi maaih qangx doqc Ging-Sou. Mbuo haih doqc Ging-Sou, mbuo haih dorh Ging-Sou nyei waac dorh daaih siou liouh, zanc yiem hnyouv. Maiv gunv ih hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo lorz nyanc lorz hopv, fai mbuo zoux haaix nyungc, zoux jienv gong, haaix nyungc mbuo yangh jienv jauv, niouv jienv cie, fai mbuo yiem poux zoux jienv gong, mbuo nyei hnyouv yaac maaih corc fim taux Tin-Hungh nyei waac. Fai ih hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic, naanc zingh baengc tongx, buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac haih benx orn mbuo nyei hnyouv, daaih daaih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo duqv hingh jiex seix hnyouv nyei jauv. Naaiv heuc zanc-zanc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc hnoi, ih jaax hnoi mbuo corc maaih ziex nyungc jauv mbienc bun mbuo. Maaih ziex nyungc jauv mbienc bun mbuo. Wuov zanc naaic mbuo mv maaih jauv mbienc bun mbuo. Ih zanc mbuo maaih jauv mbienc bun mbuo. Ih zanc maaih mbienc bun mbuo naaic, mbuo hatc zanc-zanc doqc Ging-Sou, yiem wuov phone yietc duqv. Hopv ga'fei doqc Ging-Sou, yiem wuov phone. Hopv nziaauc doic zueiz jienv wuov doqc Ging-Sou yiem wuov phone. Maaih nzengc, maaih nzengc. Wuov zanc mv maaih nyungc mbienc ndongc naaiv bun mbuo. Hnangv naaic nor mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou yaac duqv Tin-Hungh nyei bou siou jiex daaih 10 hnyangx gu'nyuoz, mbu'ndongx gu'nyuoz. Liuz duqv Ging-Sou siou ziangx daaih, mbuo dapv jienv mbuo nyei phone fai dapv jienv mbuo siou waac faang, mbuo muangx ziangh hnoi, zoux jienv gong muangx ziangh hnoi yaac duqv. Mv baac mbuo mv zeiz za'gengh duqv daaih yietc binc zoux gong yietc binc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv za'gengh duqv daaih corng-muonc. Mv baac maaih Tin-Hungh nyei waac lauz jienv mbuo, corc gauh longx dongh mbuo mv duqv haiz. Corc gauh longx mbuo mv duqv haiz. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv lingh wuonh morngc hnaangx. Liuz mbuo buatc taux gorngv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh maiv oix mbuo Tin-Hungh mienh doqc Ging-Sou. Ninh lorz ziex nyungc jauv daaih laanh, lorz ziex nyungc jauv daaih nqaeqv. Ninh oix bun mbuo Giduc mienh lingh wuonh morngc hnaangx. Hnangv mbuo mangc taux dongh norm dorngx aqv. Ih jaax hnoi seix zaangc maaih ziex nyungc jauv nqaeqv, ziex nyungc jauv nqaeqv. Ih zanc mbuo mangc taux wuov zanc yiem Janx-Zei Guoqv yie duqv buatc taux gorngv, jiez gorn duqv buatc taux doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh duqv bungx nqoi hungh jaa zoux doqc zoux cunv. Doqc Ging-Sou, zorqv Ging-Sou i hmuangv daaih doqc fai maaih deix bieqc laih bun mingh doqc aac. Hnangv yie mbuo i hmuangv naaic doqc liuz Ging-Sou aengx zuqc dorh jienv Ging-Sou mingh bingx wuov laih bun, wiev ndau-kotv daaih, zorqv Ging-Sou, zorqv Faaux Nzung Sou zaangh bieqc ongx mingh. Haaix zanc zorqv ndiangx-benv ndapv jienv, nie opv jienv, haaix zanc mingh doqc puotv nie guangc liuz koi ndiangx-benv, zorqv Ging-Sou cuotv, zorqv Faaux Nzung Sou cuotv daaih, doqc liuz daux gaux liuz aengx zorqv dapv jienv naaic. Se gorngv guin-fouv ninh mbuo buatc ninh mbuo zorqv mbuo nyei mingh aqv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei mingh aqv. Wuov zanc mbuo gorngv duqv yietc buonv Ging-Sou mv zeiz hungh hec, mv zeiz hungh hec duqv nor. Mbuo hnamv taux gorngv za'gengh Tin-Hungh nyei waac gengh jaaix haic, maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo, weic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Nyungc zeiv se dongh naaic. Hnangv naaic mbuo cingx daaih mbuo oix zuqc gorngv kungx Tin-Hungh nyei waac gengh jienv haic, mv baac Saadaan mienv nyei hungh, ninh oix mbenc ziex nyungc jauv ziex nyungc zeix daaih nqaeqv weic laanh maiv oix bun mbuo sienx Yesu mienh doqc Tin-Hungh nyei waac, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh hei jienv njiec. Liuz Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, baamh mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz, maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Matv^taai 4 zaang yiem 4 yiemc. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu, ninh se Tin-Hungh nyei Dorn, ninh yiem Tin-Hungh daaih. Ninh se doz njiec baamh gen daaih cuotv seix weic mbuo baamh mienh. Mv baac Ziouv Yesu corc zuqc Saadaan seix. Ziouv Yesu corc zuqc Saadaan seix, dorh nyanc hopv nyei jauv daaih seix, dorh mengh dauh mengh hoc nyei daaih seix, dorh lungh ndiev maanc guoqv nyei zinh zoih daaih seix. Mv baac Ziouv Yesu longc Tin-Hungh nyei waac hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo hnamv mangc gaax mbuo. Ih hnoi mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz mbuo mv haih hnangv Yesu. Mbuo corc gauh mau Yesu. Mbuo gauh mau Yesu. Mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv, mbuo laaic benx zuiz-mienh. Ziouv Yesu naaic mv maaih zuiz. Ziouv Yesu naaic cing-nzengc nyei Ziouv. Saadaan corc longc Ging-Sou nyei waac daaih seix Ziouv. Saadaan corc longc Ging-Sou nyei waac daaih seix Ziouv. Mbuo naaiv ih hnoi, mbuo gauh oix zuqc hungh longx, mbuo gauh oix zuqc faix fim. Maiv zeiz aeqv, mbuo piatv Tin-Hungh nyei waac. Saadaan oix zoux bun mbuo piatv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo maiv muangx yaac maiv bieqc hnyouv, haiz yaac maiv mengh baeqc, oix hiuv yaac hiuv maiv toux, oix dorh daaih ei jienv longc yaac maiv haih longc. Haaix zanc yaac haiz muonh muonh wuov, muonh muonh wuov. Nyungc zeiv se dongh naaic, mbuo buatc mv zien heuc louh-louv wuov, ouv-ouv wuov, louh-louv wuov, yiem yiem yangh yangh, yiem yiem yangh yangh, bun mbuo buatc mv zien. Saadaan ninh oix mbenc jauv naaic bun mbuo hnangv naaic, oix zuqc hungh longx. Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, Saadaan corc longc Ging-Sou nyei waac dorh daaih seix ninh. Mbuo se baamh mienh, mbuo se zuiz-mienh. Saadaan gauh hungh heic nyei lorz jauv daaih hoic mbuo, lorz jauv daaih mietc mbuo Giduc mienh, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh hei njiec. Hnangv naaic mbuo oix zuqc daaux nqaang daaih hnangv a'jang mbuo gorngv wuov, Bide gorngv wuov, zanc-zanc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Liuz mbuo cingx daaih haih hlo benx domh mienh. Se gorngv mbuo mv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, mbuo mv haih hlo benx domh mienh. Lingh wuonh nyei nyorx se Ging-Sou. Daaux nqaang daaih hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex. Liuz da'yietv nyungc jiex liuz, da'nyeic nyungc, mbuo daaux nqaang daaih mangc lingh wuonh, lingh wuonh maaih buonc maiv gaux. Lingh wuonh maaih buonc maiv gaux. A'jang ngorc ninh naaic buonc maiv gaux. Buonc maiv gaux eix leiz se bun cing gorngv ngorc, ngorc za'gengh ngorc, liuz ninh buonc maiv gaux mv baac bun cing gorngv duqv deix nyei. Zeiz, duqv deix nyei mv baac maiv gaux. Hnangv ih hnoi mbuo zuangx ndiangx, zuangx ndiangx zuangx biouv, liuz ninh ziangh duqv nyei, ninh ziangh duqv nyei, mv baac buonc maiv gaux. Liuz ninh ziangh duqv nqoi biangh nyei, ziangh biouv nyei, mv baac buonc maiv gaux, biouv maiv hlo. Zeiz, Mbuo maiv gaux laaic biomv maiv hlo. Oix zuqc an buonx, dongh wuov nyungc buonx heuc benx wuov ndau-beih nyei nie-buonx fai douz-saaiv buonx fai, ninh mbuo loz-hnoi mbuo mienh gorngv, duqv njoh ndiev nyei buonx dorh mingh an zoux bun ndau fong, njiec nzungh ndo, normh maeng, nqoi biangh, ziangh biouv gitv. Hnangv naaic, a'jang gorngv ngorc, ngorc la'bun cing za'gengh ngorc. Ninh naaiv buonx maiv gaux. Buonx gaux se bun cing gorngv ziangh duqv nyei mv baac buonx maiv gaux. Liuz oix zuqc bun ninh buonx gaux. Hnangv naaic mbuo mangc gaax buonx maiv gaux se yiem Yaagorpc Ging-Sou da'yietv zaang 22 yiemc Ging-Sou gorngv, hnangv jaax yie doqc wuov yiemc wuov gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaix haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Maiv dungx nduov ganh. Naaic duqv yie guai gaux aqv. Maaih deix mienh gorngv, Ging-Sou yie doqc gauh mbiaangc, yie doqc corc gauh mbiaangc fin-saeng aac. Zeiz, yie doqc corc gauh mbiaangc fin-saeng. Maaih deix ninh mbuo gorngv daaih dongh naaic nduqc buonv Ging-Sou la'faix gauh longc naaic aac. Ninh mbuo gorngv deix mienh gorngv mingh doqc 5 hnyangx Ging-Sou, 10 hnyangx Ging-Sou, maaih deix aengx gorngv doqc yietc kang gih yietc kang haic domh Ging-Sou horqc dorngh. Yie hnangv naaic sienx daaih, baeqc gorngv yie duqv doqc gauh mbiaangc, yie aengx bieqc hnyouv gauh longx mbuo. Nduov ganh. Nyungc mienh naaic nduov ganh. Yie zuqc zoux leiz-baaix, yie sienx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh yie sienx maaih nyei, yie sienx maaih Tin-Hungh nyei. Mv baac Ging-Sou naaic yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac yie maiv muangx daaih lov yaauc aqv. Ninh nduov ganh. Nduov ganh. Maaih hnangv naaic nyei nor, yie sienx gorngv mbuo hnangv maaih, jaax-zeih guoqv maaih nyungc camv haic oc. Maaih nyungc camv haic. Dongh naaic aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc hnamv taux, mbuo zuqc longx-longx nyei corng hnamv taux dongh naaiv mbuo mv dungx nduov ganh. Heuc mbuo zuqc hnangv nor, maiv dungx nduov ganh, laaix haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Longc jienv se oix zuqc ei jienv zoux. Cingx daaih maaih lamh longc. Ei jienv zoux se mbuo mangc gaax Ging-Sou njaaux mbuo haaix nyungc, haaix nyungc horpc zuqc zoux oix zuqc zoux. Hnamv mienh oix zuqc hnamv mienh. Korv-lienh mienh oix zuqc korv-lienh mienh. Maaih hnyouv nzienh mienh oix zuqc nzienh mienh. Taaih ginx tongx nimc, tongx nimc fin-saeng jiu-baang gong-mienh oix zuqc taaih ginx tongx nimc. Liuz, cuotv liuz naaic aengx maaih haaix nyungc? Mbuo aengx zaah mangc gaax, Ging-Sou donv haaix nyungc heuc mbuo mv dungx zoux, mbuo ziouc mv zoux. Dongh waaic nyei jauv, mv benx nyei jauv, baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei gouv laaic nyei jauv, ziex nyungc jauv, mbuo zuqc simv nqoi. Mbuo Giduc mienh, mbuo se lengc jeiv nyei, mbuo zuqc simv nqoi. Mbuo Giduc mienh mbuo zuqc dorh mv deix, dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux gorngv-ndoqv. Mbuo zuqc benx laatc, dorh Ging-Sou nyei waac daaih benx laatc daaih weih jienv mbuo. Oix zuqc benx laatc dangv jienv mbuo. Mbuo mv dungx jiex wuov bung ziqc laatc. Oix zuqc yiem wuov bung ziqc laatc. Cuotv bung ziqc laatc se mv zeiz, mbuo hiuv gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei. Mbuo oix zuqc haih ginv mangc baamh gen ziex nyungc jauv. Dongh naaic, se gorngv mbuo zaah mv cuotv, samx mv cuotv, buonc mv cing buonc mv mengh, daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo. Bun mbuo buonc cing buonc mengh, haaix nyungc laaix ei jienv zoux duqv, haaix nyungc laaix oix zuqc simv oix zuqc guangc, liuz bun mbuo haih zieqv duqv. Maaih nyungc baav mienh sienx Ziouv daaih yietc doic mienh zungv zieqv mv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc waaic. Dongh naaic, mbuo oix zuqc hnamv taux naaic. Maaih deix aac, sienx Tin-Hungh daaih lauh ndaauv, auv Ging-Sou daaih longc, gorngv diuv laaix hopv duqv nyei, hopv zoqc hnangv duqv nyei. Dongh naaic fanh mv nquin hnangv. Naaic gaax Ging-Sou aengx maaih norm doic hopv zoqc, maaih ziex nzunc naaic. Ging-Sou maaih norm dorngx ga'hec hopv duqv. Maaih zeiz, nyungc zeiv se dongh naaic. Maaih ziex nyungc oc, maaih ziex nyungc bun mbuo muonc nyei jauv bun mbuo hnamv taux naaic. Liuz bun mbuo mangc mingh taux dongh deix jauv naaic mbuo gengh jienv haic weic bun taux mbuo Giduc mienh nyei maengc. Jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh nyei maengc. Buonc maiv gaux, buonc maiv gaux ziouc mv haih nqoi biangh ziangh biouv. Se gorngv duqv buonc gaux ziouc haih nqoi biangh ziangh biouv, haih zoux duqv cuotv ziex nyungc kuv sic. Mv zeiz yie daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, maaih ziex, maaih gengh orn duqv nyei hnyouv camv haic. Orn duqv nyei hnyouv camv se maaih i nyungc yie buatc taux. Da'yietv nyungc buatc jiu-baang. Da'yietv nyungc se buatc jiu-baang. Mv zeiz hnangv Janx-Zei Guoqv benx yietc laangz yietc laangz. Mbuo Meiv Guoqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo se heuc dongh buonc fai buonc liuz yaac qangx yiem Janx nyei mungv gu'nyuoz. Mv baac buatc mbuo jiu-baang doic mbuo jorm hnyouv, jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, naaiv naaic za'gengh longx haic aqv. Mv baac se gorngv ei meih mbuo mangc njiec daaih gorngv, maaih deix corc namx, maaih deix corc ndortv go. Baac mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, yie funx gorngv ndongc naaiv naaic gengh, mbuo jiu-baang yaac mv zeiz sienx daaih siang-sienx, mbuo sienx daaih lauh ndaauv. Ndongc naaiv naaic za'gengh horpc zuqc ceng haic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Yiem da'nyeic nyungc, buatc mbuo yiem naaiv nyei jiu-baang, yiem naaiv jiu-baang yietc zungv gong-mienh caux jiu-baang doic, meih mbuo nyei mouz deic meih mbuo huin cuotv mingh kuv fienx bun bung ndau. Meih mbuo oix dauh dauh, oix dauh dauh duqv mienh camv goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv Yesu bun ninh mbuo duqv njoux. Hnangv naaic yie sienx gorngv meih mbuo nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh. Meih mbuo nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh, liuz meih mbuo nyei mouz deic cingx daaih haih mingh huin mingh kuv fienx bun bung ndau, hnamv mingh taux Janx-Zei Guoqv, ziex norm guoqv, hnamv taux mbuo Iu-Mienh yiem ziex norm deic-bung mv gaengh duqv haiz kuv fienx. Naaiv naaic mbuo nyei lingh wuonh, lingh wuonh hlo benx domh mienh. Se dongh naaic, ih hnoi mbuo juangc jienv mbuo hoqc Ziouv nyei waac maaih i nyungc jiex daaih taux naaiv, lingh wuonh ngorc hnaangx, lingh wuonh duqv buonc mv gaux, zaah mangc, saau mangc. Lingh wuonh ngorc hnaangx, mbuo zuqc hnangv haaix nor bun mbuo nyei lingh wuonh beuv. Lingh wuonh beuv se Ging-Sou benx lingh wuonh nyei nyorx, heuc mbuo oix zuqc zanc-zanc hopv, se oix zuqc zanc-zanc doqc, ndorm muonz jienh daux gaux, doqc Ging-Sou, jienh doqc Ging-Sou daux gaux, daux gaux doqc Ging-Sou. Dauh dauh oix zuqc hnangv naaic nor, liuz mbuo cingx daaih haih hlo benx domh mienh. Liuz mbuo nyei mbuo hlo mi'aqv, hlo mi'aqv, duqv buonc mv gaux, oix zuqc jaa, oix zuqc jaa, mv dungx gorngv gaux aqv, maiv gaux. Haaix nyungc zeiv yaac yie zoux Ziouv nyei gong jiex daaih 25 hnyangx, haaix jaax yie gorngv mbuox saeng-die, yie gorngv mbuox camv dauh gorngv, yie mbenc Ging-Sou zunh doz yietc liuz yaac mv buangv hnyouv. Zunh doz mv nzunc jiex liuz yaac haiz mv buangv hnyouv, da'nyeic nzunc yaac haiz mv buangv hnyouv, mbenc ndongc haaix longx yaac haiz mv buangv hnyouv. Mbenc ndongc haaix longx yaac haiz zunh doz daaih mv duqv mv buangv hnyouv. Hnangv naaic yie sienx gorngv naaiv Tin-Hungh nyei za'eix. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei za'eix laaic bun mbuo hnangv naaic, dauh dauh hnangv naaic. Se gorngv haaix dauh gorngv, yie sienx gorngv haaix dauh gorngv zunh doz liuz haiz buangv hnyouv naaic, yie sienx gorngv naaic mv zeiz nyei waac. Zunh doz liuz mv buangv hnyouv wuov ziouc zoi jaa aengx hoqc gauh longx, zoi jaa aengx doqc gauh camv, zoi jaa aengx zinh lorz, zoi jaa aengx samx gauh muonc, bun mbuo hoqc hiuv longx jienv mingh bun mbuo lingh wuonh hlo benx domh mienh. Hnangv mbuo jiu-baang doic mbuo yietc zungv fih hnangv. Maaih buonc gorngv taux hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv, mbuo sienx gorngv mbuo hoqc yietc liuz yaac maiv gaux, hoqc yietc liuz maiv gaux. Dongh naaic, daaux nqaang daaih setv mueiz, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Setv mueiz, setv mueiz mbuo hoqc Ziouv nyei waac liuz mbuo maaih yietc yiemc Ging-Sou, liuz oix doqc yiem naaiv. Hnangv naaic mbuo mangc taux Singx Nzung da'yietv zaang biux mengh mbuox mbuo gorngv taux lingh wuonh, gorngv taux mbuo qiemx zuqc, mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih haih wangc siangx. Yiem wuov Singx Nzung Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac se benx buonc yungz mbuo nyei lingh wuonh, benx buonc yungz mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv za'gengh longc jienv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic, bun mbuo yiem Naa^saa^letv nyei jiu-baang longx jienv faaux, hiaangx jienv faaux, bun maaih qaqv henv jienv faaux, hlo benx domh mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Aamen.